mwarihe sivyo. Umenyana Abraham alikuwa katumishwe. Tuseme
ijambo rivuga ngo inzira irahari, inzira ni Yesu. Kuko na Yesu ntiyamuzigaranye, ntizotugumya kuko na Yesu ntiyamugumisha, ntizotuboha kuko na Yesu ntiyamubosha, tuzoyicamo turenga. Tugiye gufata umwanya wo gusenga akanya gato cyane. Haleluya. Akanya gato cyane. Abantu bafata iminota nk'itanu gusa. Dusenge Imana urabica Imana igiye gukora. Urashobora guhagarara ku maguru yawe. Iminota nk'itanu yonyine. Hari ikintu Imana igiye gukora iminota nk'itanu cyane cyo. Kirageze kugira ngo bivemo. Natanguye ndababwira ngo ukuri si kuzohora, aho uri si kuzokwama. Ukumeze si kuzokwama umeze. Hariho iyindi sede ya kangahe? Hari sede ya kabiri. Imana irungika sede ya kabiri ku buzima bwawe. Imana irungika sede ya kabiri ku buzima bwawe. Haleluya, haleluya. Ariko abantu b'Imana ndabagiye kuri duputabanzi muri ko buraza. Amen. Haleluya. Imirindi yo gutabarwa ndayumva, imirindi yo gutabarwa ndayumva kirahinda. Haleluya, yema imirindi yo gutabarwa ndayumva, imirindi yo gutabarwa ndayumva kirahinda. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Mana tatotwesurumejuna. Ijambo ryawe ryatubariye ngo kuko tuzi yuko icyo dusabye cyose ucumva uri mu ijuru, twizera ko byumvise. Umuntu wese ari hano azi ko ari ikintu cyamuza. Roposite rotete bene ta, ribisite rotete bene tu, ribisite ya. Kuko tuzi yuko iyo dusaba yumva, kuko tuzi yuko iyo dusaba yumva, kuko tuzi yuko iyo dusaba yumva, yumva. Niba hari umuntu azi yuko iyo ariko arasaba yumva, afata umwanya yisabe, afata umwanya tugane nayo, numva atakanya, natanya uko tugana n'Imana, reka kurasha, fata umwanya wo kuvugana n'Imana. Mana ndaguhamagaye, abantu bakora kuvugana n'Imana, abantu bakora kuvugana nawe, abantu bakora kuvugana nawe, abantu bagomba kumubona, kandi turazi ko wumva.